Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol keladi. Har kuni har soatda hajga borgim keladi. Tavof qilib Ka'bani ko'rsam edi Makkani, Baytullohni o'pgani, hajga borgim keladi. Chiqib Uhud tog'iga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah, Allah talamdan mehrimi, rahmi menen, Allah talamdan fazlı karamı menen, jalpı jamoatimiz Allah talamdan özgöçe rahmatı tөгілген Makka-i Mukarramaga kelip aldık. Hazır Xuday buyursa jalpı jamoatimiz umra amallarını atkaruga ушундай bir Ka'baga жөнөп жатабыз. Allah talam barыбызга мабрур kabul bolgon umralık amaldарын atkарганга Allah talam barыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Ошонун катарында чоң энелерибизге, чоң аталарыбызга, ошонун катарында жаштарыбызга Allah talam бекем ден соолук, бекем кучубат берген болсун. Дал ушул ыйык жерлерге келип, ар бир мусулман бир туугандарыбыз ушундай толук мабрур кабыл болгон умралык амалдарын, ажылык амалдарын аткарганга Allah talam өзү nasip kılgan bolsun. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz umraga keldik, ammamızda kelgenimizleri suranabız, bardığız, yaxşımız, Xudoga şükür. Umra başlıklarım yaxşı, yaş baldar eken biz bunları beri aparıp otat, gelip otat. Borgim keladi, shaytonga tosh otsaydim, gunohlarim to'ksaydim, Madinada qolsaydim, hajga borgim keladi. Armon bo'lib qolmasdan, rizqim tugab qolmasdan, kuchim ketib qolmasdan, hajga borgim keladi. Otamni hoji qilib, onamni hoji qilib, ularga xizmat qilib, hajga borgim keladi. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika lak, labbayk innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Kechalari uyqu yo'q, shirin xayol keladi. Har kuni har soatda hajga borgim keladi. Labbay Allohim labbay, chaqirsang deyman labbay, borguncha aytay labbay, hajga borgim keladi.